Niat ati nak masukke anaknyo begawe sebagai bidan di sikok rumah sakit swasta. Dak taunyo malah ngebuat Muslim Hadi, warga Lorong Langgar Damai, tebudi. Pasalnyo korban sudem ngenjuk duit 5 juta piah samo wong yang ngaku pacak njadike anaknyo begawe sebagai bidan. Ditemui di Polrestabes Palembang pas lagi bikin pengaduan, Muslim jelaske kalo pelaku inisial RI datang ke rumahnyo, langsung nawai gawean buat anaknyo sebagai bidan, dengan syarat ngenjuk duit 5 juta pia. Karno tergiur, Muslim langsung ngenjukke duit samo pelaku, lalu ngongkon anaknyo bikin lamaran gawe. Dak taunyo, sesudem beberapo lamo, anak korban dak jugo begawe. Terus pelaku mak ini ngilang katik kabar beritanyo. Kena penipuan, Pak, kayaknya sih, Pak. Karena untuk masuk ke anak begawe di rumah sakit pelabuhan. Waktu itu melamar untuk apa, Pak? Perawat, dokter, atau apa? Bidan. Bidan. Di rumah sakit pelabuhan. Karena ibu itu juga kenalnya di waktu di kantor kita juga kan. Karena pada saat itu suaminya, apa, dia beli tiket untuk suaminya. Nah, jadi kenalnya di situlah di kantor. Nah, dari situlah dia nawari, Pak? Hah? Dia nawari. Nawari. Nah, jadi nawari rumah sakit pelabuhan, sudah itu bla bla cerita, diajaknya ke rumahnya juga. Dengan posisi apa, Pak, nawari, Pak? Bidan, Pak? Bidan, Pak. Bidan. Ah, di bidan. Nah, dari situlah dia ngomong minta ini, tadinya dia tak pakai duit. Ternyata sudah keleng berapa, 2 mingguan, dia pakai duit untuk memperlancar katanya. Berapa, Pak? Sekitar 5 jutaan. 5 juta. Minta dulu pertama kan 2 juta. Karena dijanjikannyo berapa hari dak begawe itu, Pak? Setengah bulan dari Desember itu, Pak. Lah, begawe katanya, Pak, ya? Desember, akhir Desember lah, ujinya sekitar tanggal pertengahan Januari gitu kan. Sampai sekarang kada ada beritanya, HP dak idup, WA juga dak idup, ganti-ganti nomor terus. Dia pegawai sana, Pak? Mak ini pengaduan yang dibikin korban sudem diterimo petugas SPKT Polrestabes Palembang. Selanjutnyo diserahke ke Satreskrim Polrestabes Palembang guno ditindaklanjuti. Irawan, PAL TV.